Huh. Wasn't having these problems yesterday. Oh, it's the rain. Fortassis est imber qui cadit fodis. Iuppiter inimicus maximus retis, si volumus habere rete. Eh? Wow. Ah, non, revera possumus sicut rete, si rete maximus, sicut est aequalis vel aemulator Iovis. In saecula hodierno. Non, Luci! Ai, salve. Salvete. Quid agitis vos? Voces duplex. Duplices. Nescio. Quid accidit? Et adhuc vox mea duplex est. Quaere. Bene. Bene hodie. Arabica, bene sane. Bene, voluī incipere ut discam Urdu, linguam Urdu. Et incepi Akroasem apud utilitatem vel programma. Ah, bene. Non. Sed incepi Akroasem in lingua Urdu apud Mango Languages. Et mi placet, non omnino, nam, Oh, salve. Salve, salve. Itaque ego potui etiam premere globulum, ut inciperemus, et tunc hic rete defuit, et tu Non, et non, in hac, non, Libenter, o Domine, libenter haec otia feci tibi. Non, sed non est, quid accidit est, non, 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 sed non, no, Arabica nolo discere, sed Urdu, linguam Urdu, est lingua Pakistaniae. Per belle, bene, ecce nos. Salvete omnes, salvete Christophore, gaudio. Salve, amike. Equidem iam in paulo novo loco sum, inde difficultas quaedam in rete, dicamus. Sed quid facimus? Nos aliquid linguae Graecae, ecce Hermes, et satis large largitus est depictor, largitus est pannum supra gremium Mercurii. Sed, oh, etiam et Jamil, si Anglice si dico, is I want to learn Urdu. At the moment, that's what I'm kind of interested in. Si, deinde possumus pergere. Belle. Si. Salvete omnes, et gaudio vos adesse, gaudio te adesse, gaudio me adesse. Ultimis in primis, in primis. No, ego gaudio te in primis adesse, me postremo gaudio me adesse. Ecce, nos loquamur, fortassis etiam ne rete perdamus. Si. Fortassis paulo statim faciamus. Exaipnes statim. Exaipnes. Si, si, exaipnes. No, non, subito est exaipnes. Sed cito. Rapidus. Sed pulchre. Ah, sic, Aphrodite, Aphrodita. Ah, Aphrodite. Ah, Aphrodite. Cum columbula etiam in ea pellicula, eh? Cum columbula fuit. Et non, et illa saltans in fundo rhaedae. Si, fuit iungulantissima. Qui habet, columba habet caput quo, mm, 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 mm. Et est, well, equidem nesciebam Aphroditae avem esse columbam itaque, valde gavisus sum hoc noscere. Ecce, legamus aliquid. Ecce he agora, agora, novisti ten agoran? Si. Si, licet. Gignosco, gignosco, gignosco vel? Rectissime. Gignosco. Orthos, orthotata, rectissime, orthotata. Gignosco. Pulcherrime. O Hermes. He men chara kai ta paidia peripatousi kata ten hodon, kai eis ten agoran vainousin. Outo oide, scopous in ornithia, pi, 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 epi ton cladon, eh? Oh. Idou? Idou? Dendra meta ton cladon. Meta ton cladon est via? Non via est, sed frondes? Rami sunt. Ramis, ramis. Ramorum cladon. Atque etiam in lingua scientifica, clades, genus, species, clade, family, clade, clade. Kalos. Pulchre ubi sumus. Outo oide, scopous in ornithia, pi, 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 epi ton cladon. Aquous in mentoi, kai allou zoou ho ou vlepousin. Bene. Monstrum. Therion. Therion. Monstrum quoddam. Therion? Quod monstrum? Therion est bestia. Ae. Bene. Sed recita nobis. Si. He men chara kai ta paidia peripatousi kata ten hodon, kai eis ten agoran vainousin. Outo oide, scopous in ornithia epi ton cladon, aquous in mentoi, kai allou zoou ou vlepousin. Zoou, zoou. Zoou, zoou ou vlepousin. Pulcherrime recitas, amice. Sic, sed exercui me. Nam exercui me. Ego notavi te exercuisse. Sic, sic. Pulcherrime. Wow. Hic volo dicere, utor ratione shadowing, cum incisionibus tuis. Sed, sic, sed in otio meo non omnino, sed certor, nixor, non volvi, sed exercui me, melius, ergo nunc. Si. Wow, ergo fungitur, revera fungitur. Shadowing, rectissime. Potest etiam melius quam repetitione. Sic, sic. Bellissime. Pergamus. Helene, ara kai sou akoueis o chara? Chara, nai o Helene, alla oudeis phobos, en gar tais hodois ho Hermes estin. Helene, ara kai sou akoueis o chara? Chara, nai o Helene, alla oudeis phobos, en gar tais hodois ho Hermes estin. Wow, quam pulchre recitas. Atque etiam semper belle recitabas, sed confidenter iam, si, confidentius, si, quam prius recitas. Itaque nos nihil vertimus Latine, lingua nostra vernacula, cum perspicuum nobis sit, sed tibi semper, amicissime, atque vobis, qui nos auscultatis, si vultis aliquid interrogare, interrogate. Si. Bene, bene, necesse est mihi inspicere pagina proximam ut araciae, araciae, bene. Si, bene, bene, bene. Sic. Sic. Bene. Non omnino intellexi, sed volo, hac de causa volo legere. Belle. Sed. Itaque tu iam praeparasti te metipsum? Non. Ah, non, non, non. Non, sed tantum modo legi, sed legi alia capitula. Si, no, capitula libri Alexandron ton Gaudeo. Sic, sed non alia, sed iam lecta capitula, sed rursus legi. Wow. Belius facere enuntiatione meam. Sic, repetitio est mater studiorum. Sic, et potui notare hoc, nam possum sequi vocem tuam, et deinde rursum, et volo hac dicere, non satis est ut, est sicut discere carmen re vera, non potes retractare paginam unam. Quid facio est quamdam paragraphum, quid sectionem, recito, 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 rursum, rursum, rursumque, ut bene sequar vocem tuam, et deinde sequor in sequentem sectionem. Pulcherrime. Si. Atatatai. Pulchre, itaque ubi sumus? Hoc reptes est in hos per he kleptomania, kleptomania. Aha. Hoc reptes echi ten kleptomania, kai hoc reptes klepti. Dioti echi kleptomanian. Si. Klepto, ta allu anthropu lambani. Si. Klepto etiam est sicut subaudire. Hoc est exemplum erroris facile non factu. Klepto est ta allu lambani, klepto est ta allu lambano. Lambano. Ah, lambani. Quid est? Quid interest? Ego, quid interest? Oh, lambani est ille, lambano. Ah, putos si. Lambani. Alla, ho kleptos klepti, ho angelos angelli. Putus esti Hermes, Mercurius, si, hos echi entois possi, epi ton podon echi ta ptera, pteron, pteron, duo ptera, kai tuto esti epitagma, ta epitagmata ton theon. Epitagmata. Imperia deorum. Ho poletes, poli, poli, kalos. Poletes, poletes est venditor? Rectissimus, venditor. Venditor, venditor vendit. Bene. Hos per emporium. Emporos. Poletes est emporos. Hos poli. Poli. Kai pues menti et esti ah, no, no, no. Initio. Alexandros. Tis esti nutus, o Theos? Tis esti nutus, o Theos? Est, tis est iambicum. Sicut equus. Eh? Ti? Si, sentio equus. Si, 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 si. Et tis esti nutus, o Theos? Na, kalos, chara, ho Hermes phylati tous hodoi porus. Ho Hermes phylati tous hodoi porus. Hodoi poros ti esti? Hodos por, poleuo, poleuomai. Poleuomai. Non est. Peregrinare, iterare. Itaque est vectors, is qui itinerat viis. Ah, viator. Viator, optime est, viator. Esti de anthropos hos peripati kata tas hodus. Peripati ambulat kata tas hodus. Secundum Si. vias. Bellissime. Pulchre. Suntne vobis interroganda, amici? Ego non... Sicut monopolia, mi placet, mi placet analogia. Recte, monopolia, recte, monopoly. Si. Monopolos. Armu, ah, ita, non est, huc est in mia polis, alla polia. Polia. O longa est. Pulchre, Hermes phylati tous hodoi porus, Stephanos. Hodoi porus. Hodoi poros ti esti, chara, esti de anthropos hos peripati kata tas hodus. Helene, ti d' allo, chara, ho Hermes phylati ou monon tous hodoi porus, Alle quae tuus decleptas, quae tuus angelus, quae tuus poletas. Bene. Alexandros. Aradelon esti nofile. Okay, ergo est deus qui praeest furibus etiam angelis, melle non angelis ecclesiasticis, sed generalibus. Nuntiis. Nuntiis, gratias. Etiam poletas ergo est venditoribus. Ergo, Optime. Ah, bene. Est iocus meus pro interface, utor verbum internuntium. Ergo fortasse Hermes etiam est deus. Sed non, sed iocus est. Belle. Sic, sed Alexandros, disesti nutos, o theos? Chara, o Hermes relati tuus odoiporus, sic? Sic. Odoiporus, odoiporus. Stephanos, odoiporus disestin? Chara, est inde anthropos hos peripatii cata tas hodos, hodus, tas hodus. Helene, didallo? Chara, o Hermes relati humonon tuus odoiporus, alle quae tuus decleptas, quae tuus angelus, quae tuus poletas, poletas. Bellissime. Et recte, Marin, notas pedibus talaria. Ubi est ille? Ah, ecco. Pulchre. Tu? Ah, Alexandros, tismen estino pater auctu, tiste hemeter? Chara, hode Hermes esti teknon tu te theos, quae tes maias. Hosperhe, hosperhe adelphemu he isos, quae nyn me spectat, nos spectat, fortasse. Salve, Maia, si nos... Ah, si. Scripsi ad eam, si, nos, ego praesentem transmissionem facturum esse, et nescio utrum nec ne me... Debet esse laetissima quod loquimur de filio. De filio. Recte. Habet enim filium satis mercurialem. Loganum nomine est. Ai. Si vidisti certe Ancient Greek in Action. Si. Ubi Loganus videtur. Bellissime. Itaque puesti he Maia est in he. Si. Stephanos, are esti thea he Maia? Quae erat prave scriptum hic, et ego correxi, quia est Maia, non est Maia, est Maia. Cioè, a est brevis in hoc nomine. Maia. Ita ego correxi, correxi, correxi. Bene. Placet mihi deprehendere hunc librum. Sentio me intelligentiorem esse quam hic, si reprehendo, si hic liber reprehenditur a me. Non sapit sapio magis quam libro. Quam libro. Pulchre. Gratias laetem. Et salve tu. Bene. Furs recte, recte dixisti. Udamos, o Stephane, he Maia huc esti thea alla nymphae. Nymphae. Homen pater auctes est in Atlas, he Demeter Pleione. Hemis uno onomazomen Pleiadas, ten Maian, quae tas adelphas. Constellatio quae the Pleiades Anglice vocatur. Pleiada. Sic, sicut pyramides, Priamides, Priamides. Etiam est, quis est? Aeneas, credo. Rectissime. Si. Si, etiam filii Priami. Sic. Hosper, Hosper, Hosper ho Paris. sicut Paris, Hospero Paris. Hagar Maya dicti est parit. Ah, si. Parere. Sonus. No, sed ego nimis me ipsum, quid facio mihi, ego iucundum puto esse hoc sonum. No, quod facio in pelliculis meis iam. Sed est post clamores omnes matris, deinde sicut sonum, vel fortasse sicut Est quia quomodo praeterito tempore dicitur parit? Peperit. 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 Quod vale pulchrum, sonat belle. Peperit. Et onomatopoeia est, onomatopoeia est. Vel etiam potest esse sicut scloppetus machinarius, sicut prrr, peperit. Well, peperit per se placet mihi. Sonus, modo sonus, non, si, si. Nihil de actu ipso, modo sonus placet mihi. Nihil de actu ipso. Et dicti etiam paulum sonat, non tam bene ut peperit, sed est magis. Gaudet tibi placere, Iacobe. Bene, Hagar Maya dicti Don Hermen, hostus Thaurus, tu Apollonos clepti, ho Hermes clepti. Tu Thaurus, tu Apollonos. Est primum quod facite. Dictetae. Gignetae, ho Hermes. Et tunc tu Thaurus, tu Apollonos clepti. Huto sunt, esti Megistos cleptes. Bene. Bene, tibi est. Bene, cara, ode Hermes estin teknon tou te Dios kai tes Maias. Stefanos, arestin thea he Maia? Chara ouda mosos, Stefane. He Maia uc estin thea, alla nymphe. Omen pater auftes estin Atlas. He Demeter Pleione hemis un onomazomen Pleione, Pleione. Hemis un onomazomen Pleiadas, te Maian kai tas Adelphas. Hagar Maia dicti ton Hermen, hostus Taurus ton Apollonos, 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 Apollonos. Apollonos. Apollonos, gratias. Bene, Apollonos clepti. Hutos un estin Megistos cleptes. Pulcherrime. Pulcherrime. Bene. He syrinx. Syrinx. Syringe. Quod est tibia. Itaque syrinx, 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 pullae syringes. Si. En mia syringi. Kalos. Kai tuto est ito cerycion, est signum Mercurii, caduceum sive caduceus vocatur Latine, sed est ra, sed ra in da est deltismos in lingua Latina. Id est ceduceum, ceduceum ex ceruceum. Accidit etiam inter lingua Hispanica et lingua Anglica, nam in... Certissime. Bene, sic, intellego, no? Atque inter Latinam et Hispanicam. Atque rhotacismus etiam saepius fit, ni fallor, sed sic. Rectissime, Ioanni. Gratias. Non necesse est, non oportet, non opus est interrogare etiam non quid sint res, facile factu. Cerycion. Est et Et modo propterea quod fecisti aliquantillum exercitationis, est optimum. Si, exercitationis in otio, non tantum modo possum legere tecum, sed etiam mecum necesse est legere. Et ita praecipue quod sumus ad finem primae partis mythologiae, sequetur Dionysos, si, deinde nos vertimur ad Alexandros librum. Sic. Et oportet plus discere quod ad grammaticam etiam. Sic. Bene. Quin, hopetassos, petasos, ephu, epi hu, in quo, ephu, esti, ptera, pi. Ptera. Pi, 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 pi. Caede, cae, epi, ton, poton. Red Bull dat tibi ptera. Ptera. Nonne difficile Caligulas induere talis aliis in... Bene, ubi sumus? Bene, hode Hermes ten delyran, cae ten syringan, est longa, syringa, poiei, itaque ipse Mercurius, cum natus esset, fecit lyra. Lyra non, ille primus lyram invenit. Ex testudine, anno? Rectissime, ex testudine, rectissime. Si. Et tunc dono donavit Apolloni. Rectissime, lyran, cae ten syringa poiei, cae to adelpho Apolloni parechi. Vidi pelliculam ex Overly Sarcastic Productions. Novistine id eum canale? Non cognosco. Est pulchrum, quia loquuntur de historia, loquuntur de philosophia, loquuntur de mythologia, et locuti sunt de origine Hermae, et est Pan erat, o Pan. Itaque intermixti erant, et Hermes est quaedam una forma, tu Hermu, et tunc omnino posteam divisi sunt. Sed haec est causa cur etiam habet id quod the pan flute vocatur. Sic, et haec de causa confusus sum paululum, nam est sicut nonne pertinet ad Pana? Deinde sicut. Rectissime. Ergo, hoc, bene. Nunc Quia putatur fortasse abhinc, etiam fortasse Pan erat in Graecia prius quam Indo-Europaei invaserint in Graeciam. Fieri potest. Sic. Itaque ubi sumus? Tu Apolloni haerechi. Hode Hermes ten delyran, cae ten syringa poiei, cae to adelpho Apolloni parechi. Hode Zeus, ho pater autou touton poiei angelon ton theon. Houn Hermes kata ton ouranon kai ten gen odoi pori kai tous ton theon logous angelli. Bene. Bene. Recita. Kalos, recita tu. Hode Hermes ten te lyran kai, non possum videre imaginem StreamYard. Potes movere paginam paulum? Oh, ignosce mihi. Bene, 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 hic est. Lyran kai ten syringa poiei kai to adelpho Apolloni parechi. Hode Zeus, ho pater autou, touton poiei angelon ton theon. Hode houn Hermes kata ton ouranon kai ten gen, bene, hodoi pori, kai tous ton theon logous angelli. Bellissime. Atque etiam, et gratia, et Stefan, danke Stefan, quod hoc dixisti, quod nos, ego laetor hasc res agere praecipuē tecum. Certe mihi multum est discere etiam, sed Ioannis etiam dixit nos non pro certo noscere pronuntiationem antiquam. Ioanni, nescio utrum necne videris, sed pelliculam meam in qua loquitur lingua mortua. Si. Fac spectetur, quia ego hoc credo. Nam est discrimen, nam est sicut scimus multa singula de enuntiatione, et deinde fortasse possumus dicere nullius, nolo dicere nullius, sed paene nullius momenti est, nam sumus communitas, sumus commune quiridium, ergo quomodo Latine sonitur? Veractissime. Itaque hoc ego commendo spectet professor Ioanni, quia ego loquor de hac ipsa re. Atque etiam adiungam, ego addo aliquid quod est tus, pulchre. Tus ton theon logus. Est iucunda syntaxis, recte. Recte, recte. Sed quid dicturus eram? Oh, nos non pro certo scimus ton Socraten vixisse, habemus duas fontes, ni fallor, modo Platonem et quis fuit ille qui, Aristophanen. Et tantum est. Id est fortassis mythos est. Sed nos credimus historiam satis bene ad nos latam esse, ut credimus Socraten fuisse virum verum Atheniensem in antiquo tempore. Etiam de Alexandro Magno. Itaque dicere, oh, nos non pro certo scimus, nos non pro certo habemus Socraten extitisse. Neque ex Alexandrum Magnum nescimus, ob fontes sat antiquae sunt, etiam scriptae sunt valde post vitae Alexandri Magni. Recte. Ergo iam habemus. Et etiam volo dare creditum, nam extraho argumentum hoc potius ex Metatron, nam ille etiam in pellicula de historicitate, recte. Iesu Christi, etiam dixit eandem rem, nam habemus fontes de Alexandro Magno, qui antiquiores sunt, sed habemus veras. Ergo. Ecce. Itaque et multa quae sunt de historia, de rebus gestis de Alexandro Magno, sunt fabulae. Ae. Non, recte. Ut fortasse sunt vera. Etiam cum legemus Athanase, est Aphodion, est liber ut Fabulae Syrae, et sunt fabulae etiam de Alexandro Magno, sed sunt fabulae de origine divina, de rebus, et quo pacto Deus quidam Aegyptus inseminavit matrem suam, et cetera. Sic. Hamon. Sed Hamon est prosciutto. Non, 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 est, erat confusio inter Hamon, Ammon, Ammon et Amon. Oh, Amon. Amon. Rectissime. Si. Belle. Wait, quid verbum anterior? Jabón? Jambon. Jabón. Jabón. Sic, el deus de jabón. Recte. Est porcina. Bene, Alexandros, poiasemia aucto estin, chara, ho Hermes feri to keruchion, kai petason ephues ti ptera, kai dekai epi ton podon. Kai dekai epi ton podon. Pulchre, non? Alexandros, houn Hermes, o chara, polla phylatti. Tuetur multum, eh? χαρά, πανν' οὐγέ, ὁ Ἀλέξανδρε. Οὗτος ὁ Θεὸς πολλὰ ποιεῖ, facit multa. Ἰδοὺ αὕτη ἀγορά ἐστιν ἐν ᾗ πωληθαὶ εἴσιν. Ὁ δὲ Ἑρμῆς φυλάττει καὶ αὐτούς. Tibi est. Bene, Ἀλέξανδρος, ποίασι μὴ αὐτό ἐστιν; Χαρά, ὁ Ἑρμῆς φέρει τὸ κερύκιον καὶ πέτασον. Πέτασον, σίκ, πέτασον. Πέτασον. Σίκ. Ἔφουν ἐστιν πτερά καὶ δέκυαι ἐπὶ τῶν ποδῶν. Ἀλέξανδρος, οὖν Ἑρμῆς, ὦ Χαρά, πολλά φυλάττει. Χαρά, πανν' οὐγέ, Ἀλέξανδρε. Οὗτος ὁ Θεὸς πολλά ποιεῖ. Ἰδοὺ αὐτὴ ἀγορά ἐστιν, ἐν ᾗ πώλεθα εἴσιν. Ὁ δὲ Ἑρμῆς φυλάττει καὶ αὐτούς. Pulcherrime, χάλιστα. Itaque τίνας φυλάττει, τίνας ανθρώπους φυλάττει ὁ Ἑρμής; Bene, sunt οἱ πωλάτοι. Ὁ Ἑρμής φυλάττει τοὺς πωλέτας. Τοὺς πωλέτας, τοὺς πωλέτας, τοὺς ἀγγέλους. Τοὺς ἀγγέλους. Τοὺς ἀγγέλους, τοὺς ἀγγέλους, τοὺς κλέπτες, τοὺς κλέπτος, κλέπτος or κλέπτες; Τοὺς κλέπτες, τοὺς κλέπτας. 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 Καὶ τοὺς κλέπτος, κλέπτας. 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 Καὶ τοὺς κλέπτας. Κάλλιστα. Ναι. Καλώς. Necesse est mihi abire, bene, sed itaque finem faciamus, et gratias vobis etiam. Ioanni adit hoc, rectissime, rectissime, Ioanni, pulchre fecisti. Bene, itaque finem faciamus huius, sed nos tandem, no, cur ego hoc? Tandem proxima vice, hic non est pannus supra gremium Dionysu, tu Dionysu, sed de illo loquemur. Drepo, drepo, carpo, drepo, carpo. Drepe ten hemeran, carpe diem, drepe ten hemeran. Et deinde finis. Deinde finis est primae partis, altera partis nobis est legenda, post aliquot capitula in Alexandro. Bene. In ipso libro. Bene, itaque finis est, gratias vobis et hygiaenete, valete. Hygiaenete.